Immediate former MCA Obosamaro. Muna former MCA na ikire miaka ingo soa ise kiumbe kia Elders Council ya Obosamaro. Bono arena siasa ekiumbe kigeito gekoro kwa Obosamaro Elders Council igogia chagetwe noyo muito obeire maremu omogaka Kigoro. Omogaka oyo Kigoro chimbaratero chiaye na chitobwateti abande muno chairman ito igarengo mu vice chairman yoye. Na munarengo mu vice chairman yoye ekero ya igetenga Kigoro tayo. Yotua mukineti akaba mu chairman ito. Gozona abaga. Igo intwe ne kanzo elia chagetwe no mogaka orarire bedroom de Kigoro. Alafu obomo bw'Omusamaro ese history gusiengima Omusamaro amanyire buno muntu gokwana no munu ayomo na intu ntoli gochikobogera korwoso gokwana okokwa munu ayomo na kigekogera batangire gokwana korunyuma yane batebire ng'a morayi onde bwensi orabe Bosamaro onyeta kubwati chimbaratero na history ya Elders Council wa Bosamaro oyiga tigarete kwenyoro lebweka omwarimu waito omogaka omonene gweke Gusii kia Gusii omogaka Ovino Nyambane karibu sana urara totebya mangana abere bya mono mintu mwanya getinga ase mwabeta na bari bonse pimotoligeretie ase chinsabu nechi igoto gwakera abagaka ba Bosamaro mbuya mono ase okonyora ekerora ase okweyeka nechingako noboroso bwegesaku kiao nari okororokana buno omonto otabwati ase okoru igoto bwati ase ogochia ntubona twanyana igo batwaribaga tubaigeke tutatere ekiare kogera kiarosi oborayi obuya nobogambi obuya borayi tari bogambi lakini ekero kwabeiro omogambi omuya nabokoba omorayi igo bono ibaja itura koigeka asaba Gusii ase ensinyo yonsi ase yabeta otwacha nabagaka ba Gusii koigeka Bosamaro ase ke Gusii ngaki nabo bagotoa chinchira chiokorora gochibosio amarorabo ngaki tobwenete komenya kuna Gusii ntwagagire ebinto ntwa samia emenwa etabwati musieko tigato twale nsoni na masikani nemegiro ase ebitogokora na riegesaku kirakonge jeno mogaka nyamokongorokwa ase bari mokondora mokundekana gweke Gusii kundekanire kundekana inche no swetongoge omo machaoge ingereru ya nyagenge aria uja bari mwachiro omoroberi bwiri tukoria rero nabagaka abatwaze ko kamabuta nanto borokereri imugatara bekeru magoko ojigokwana ase kenyoreke na kurwa oborayi buna abantu bagwenete komenya kera moise korigereri bono iga Gusii yaiteke gorie kegeke giosirwe igo kemenyete Gusii yetari ba Gusii tegerera nonye na emenogo yabo turi mono goke Gusii nabo bara kugambe kureo mbali bantu bono oswepa arabu igo gokuminga abana bakurusa abaibori na abana babwata abaise na abana nonye nchira batabagera oite na abana batakoe nonkero go oikaranse na abana bagoseri nona abagaka kiria abagaka bari kuri babaura na abana barire paka ebintu bigosarie emebere paka bona abagaka bebire babaragereirie kurusa mang'ana arure menu yabo yokobakanya igo nakitwa kira totebererani
gusinturucia abana aba obosomba bateka borokererigwe ng'ankai bagochi mambi babe bantu naki ekitwa igondo omokansula Kenneth Nyakundi Gisemba omokansula okagambira abasamaro gaiga igo twarora buya tochama buna abarayi b'abasamaro naende abarayi b'omogusii egera tworokererie abantu baitu kimbarakiro ky'omogusii na ichi atorente gari tukoria rero ene function enene egotorenta amo komanya estwarure ase totereine na asitogochia abana baitu ngoche bari gosirirania mbachi komanyana no ino burayi bwaitu kwa uchumura buno munyakero giterero aikire okwana oburayi bwaitu bwabeire botabwatyo mochoko omonta akurwa masakume oburukanyo saria ekera asaririe oteba no burayi akurigia wamanya gusarierie tapakeria abana bao pakeke gorige gocha pagegia kane bono turabuno muna barayi baba samaro togo choko burayi bwaitu onye twakoragire nyimbo turi gochi gutambuka ekera ndogokora muna twakoragire muna togo chikobekirwe uniform ndi tukoria rero ekera nkobekirwe turi bari twaitira matemu aya igo gochakira bono iga igo togo chakemero berio ebwato mochoko ebwato utaratibu turi nabagambi baitu bagambeiro musamaro bonsi pe turi nabagambi baitu barororo abarigeti baka bagochigocha bonde bwensi otagito burayi achengora achokwe tabase kwironde itokiara gati tonyora omonto gosaka kurwa ndonsipi gakora gwinyimbe tochikobekera uniform area igasa yobugambi bwaye abana baye abachokoro baye nabagochigocha noyo otwirwa mate akore muna kwani kwa bagakaba batere ina bakorete gento kieke batagete ekero obugambi obumbori bwaise mbori bwangina yoboro bwomosamaro gogochokora egasi ukarimu ase ya nyumbani igo turachakire seito bosamaro teri baba akaba minto twabariganiri bosamaro ese litukori lia history ese lirawa lia bosamaro ase elders council Kennedy Nyabuti omonyakero go bwabagaka aba eke ombekia abagaka babusamaro kiria gekwegeria abagaka babusamaro n'abantu babusamaro buna babwerana takoba kiagara twabaire bobe bonekero turega iga gotubwate abalimu bachicha baria bekiombekia abagaka bagusie ngima twabachigete bachicherero oturasakuru kwanyagachi bararaigeria abantu baminto banyagachi gaiga n'abagaka bonsi babusamaro nonye n'abangina amang'ana aito buna togokora buna abakoro erinde lintomba ise kweba ebigusi byaito ekiagara twebira sama tukamange tukoria rero abagaka aba buna barega iga na buna moroche chingobe chichirega iga igo tokobundiswa togokora kubundiswa chingobo nchirororo abagaka aba bagotobekera bworokinga twachire stage eye momotwe egera na intu tomanyanga ngakitogonya kwegeria aba bande bagotobwati bari bagototigera na intwe barase etimu y'abagaka bworo chenere buye kiagara rero insoni nchiyo bantu babeire buna babeire okonyora omwana onye n'omwana omomura gakobeka chianga bune enyaruka agekobeka bune omomura turi korora tofauti none karole para none karole orandonse bona amasikani asirire turi komanya omwana turi komanya omomura oyo norori ole momura omwabongo mbamanye tini ngore isemoke ningore ngina moke ningore ngina koro bona ebintu byonse bya chandikire. That's why twaboranga tikatojicherero tochake koruga iga toigeke ebintu ebigo birasange amang'ana yabeire none chikanisa rero turi korora noe n'abantu abapasita n'abarandi bonsi basere gotebanga abantu rero twebire none kegusi gyaito bono twaboranga natubwatia ebintu ebitogokora tari oboragori gose ebintu binde nigo totagete kobundiswe kegusi ekiara goika tomanya buna twarenge moise kurigereria abamansae mbanya kweba bintu byabo nonye n'abagere mbabwate ebintu babwate abasigisi mbabwate ebintu babwate bono na intugusi twamanyire korwaro twebire kene keri togokora laki twabora nga bono asenge twechwarire igo tigango toigeke na twigeke tojake ni Mwalimu Bino Nyambane, ukurugenzi wa mambo ya utamaduni wetu na mila. Tumekuja hapa mkusanyiko wa wazee kutoka Bosamaro na wametuita ili tusemezane na tufunzane juu ya uongozi katika mila. Yani
mafunzo gani tulipata kutokana na utamaduni wetu, ndio tuone kama nakoenda tumefuata mila na utamaduni zetu, kwa sababu hayo ndio yataleta umoja na amani. Bila kufuata mambo kama hayo hatutakuwa na amani. Usipojua wewe unatoka wapi, huwezi jua unaenda wapi.